il nous protège, Hachem il nous aime, Hachem, on a reçu des missiles, Hachem nous a protégés grâce à Dieu, malgré la pluie de missiles qui est tombée. Maintenant, c'est le moment où il y a eu un retour. Ils ont reçu, là récemment, il y a le retour des missiles que nous on a reçus. C'est reparti à l'envoyeur chez certains. Baruch Hachem, Hachem, non seulement il nous protège, mais il prend aussi notre parti de nous défendre. Toda Rabba, merci Hachem. גם איראן, גם השם שמוע לנו, נותן עין, בי, ועשה להם, רואים השם, ממש רואים שהשם שומר לנו. On voit comment de nos yeux, comment Hachem nous protège. Même l'Iran, maintenant, on vient d'apprendre qu'ils sont en dépôt de bilan, ils sont en train de fermer les universités, les écoles. Non seulement Hachem, il nous défend, mais il rend à ceux qui nous ont fait du mal des dizaines de fois plus forts, des centaines de fois plus forts. On voit combien Hachem, il est à nos côtés, aux côtés du peuple d'Israël. פרשה וישב יוסף הצדיק פתר את החלומות לשר המשקים, שר האופים. ואמר שר המשקים, עוד 3 ימים הפרעה יחזיר אותך לתפקיד שלך. אמרנו, אם הזכרתני, תזכור אותי. ממש מבחינה מכבודו שיוסף הצדיק. אבל ממש מבחינה מכבודו, מי אני לדבר יוסף? אבל ממש נפל מהאמונה. כל החיים החזיק באמונה. רק רקץ, השמה, שמעו אותי, תודה. עכשיו, הוא אומר, כי גונבתי מאת עברים, בגבור עשיתי מהומה, זהו, שמעו אותו בבור. מה אתה... טוב, מה קרה? כתוב, לא זכר, שמה משקים איתו יוסף, שכהו, הוא כותב לא זכר, מה שכהו, הוא רצה לסבר, אבל השם השקיע אותו. למה? שבגלל שיוסף בטח במעיין האדם, קיבל עונש להיות עוד 2 ימים בתורה. בכל מילה, שהוא אמר. כן. זכרתני וזכרתני. Alors, le Rav nous dit dans la paracha de Vayeshev, sur un fameux épisode où on voit Yosef Hatzadik, Yosef le juste. Le Rav dit, avec tout le respect que je dois à Yosef, pardon pour son kavod, mais je me pose une question qui est posée ici. On voit que Yosef Hatzadik, quand il se retrouve, Pharaon, il a mis en prison 2 de ses ministres, le maître échanson et le maître panetier. On voit que Yosef, il explique les rêves au maître échanson, au maître panetier, et à la fin, il dit au maître échanson, souviens-toi de moi, ne m'oublie pas, j'ai été volé de la terre des Hébreux, et après j'ai été en asservissement, et puis même là on m'a jeté dans un trou, je suis pas coupable, etc. Et qu'est-ce qui s'est passé? Hachem, il a fait que, c'est écrit, il a oublié le maître échanson, il a oublié, il s'est pas souvenu, et il a oublié. Il y a une redondance dans s'il a oublié, il s'est pas souvenu, s'il s'est pas souvenu, il a oublié. Et en fait, là-bas, on dit qu'en fait, Hachem, il voulait dire, mais Hachem le faisait oublier. Pourquoi? Parce que Yosef, il s'est appuyé sur un être humain, et Hachem, donc du coup, à cause de ça, du fait qu'il s'appuie sur un être humain, l'autre s'appuie que sur Hachem, il a pris 2 ans de prison en plus. Il est resté 2 ans pour chaque mot qu'il a prononcé. Souviens-toi, ne m'oublie pas, ces 2 mots-là, ça a pris 1 année de plus. Donc moi, j'aimerais poser la question au Rav, malgré tout, mais Rav, c'est le minimum d'Aïchtadout quelque part qu'il a fait. Moi, de l'extérieur, moi qui suis petit. Moi, j'ai l'impression qu'il a fait le minimum, il s'est dit, devant lui, il a eu une opportunité. Il s'est dit, ok, peut-être qu'il s'est dit, c'est une Ishtadlout, j'essaye. J'y crois pas, je l'attends. Là-bas, chez Wassa, c'est un minimum של ההשתדלות. הוא בבור, הוא כבר לא אומר כלום, הוא לא התחנן, הוא לא, אפילו בדיבור שאומרים שלא מתחנן, לא נכנס בחנופה, לא אומר לו, לא מבטיח לו שום דבר. הוא רק... השם חנן אותי להסביר את זה, אתה יוסף,
אתה אומר, או 3 ימים, אני אשם, לא יכול להוציא אותו היום? הוא יכול להוציא אותו מחר? מהבחינה הזו. עוד 3 ימים, אני אשם, אני רוצה אותך. היום. מחר. לכן שאלתי, למה הקובר עוד 2? צריך לקבל 3 שנים. למה? כי כל יום עוד 3 ימים תצא, נכון? אז 3 ימים לא האמנתי שאמרת ששמעו אותך. אז למה הקובר רק 2? כי ביום השלישי שהיה יוצא, מותר לו. לא היום שפתרת חלום, היום אסור. עוד 3, ביום השלישי שיוצא, הוא אומר, שלום, כל טוב, תזכיר אותי, מותר לו. לכן, קיבל הסבר, תראה. למה דווקא אותו יום מותר לו? כי הוא כבר יוצא. הוא היה המנהל, מלווה אותו, טוב. זה כאילו דרך הטבע, זה השתדלות ממשהו. לא, כבר, הוא בהתה, הוא בדע לא אמר לו שום דבר, בהתה שאולי יש השם יוצא אותו היום, מחר, טוב. שהוא לא יצא, אז... מותר לו. אבל היום, למה אתה מבקש היום? זה הסבר שלי. Alors le Rav, j'ai posé la question au Rav, donc peut-être que Yosef finalement, tout qu'on lui reproche, c'est 2 mots qu'il a dit en trop, il se prend 2 ans de plus. Et je lui ai dit peut-être que, voilà, de son point de vue, il a essayé de faire le minimum d'efforts. Il a parlé, il n'avait même pas supplié. J'ai dit au Rav, il n'a pas supplié. Le Rav a dit, il faut comprendre une chose. Yosef, il explique maintenant un rêve, au nom de Dieu, à 2, au maître Panfi, au maître Chanson. Il lui dit, Dieu, dans 3 jours, il te sort de là. On ne peut pas maintenant, lui qui parle au nom de Dieu et qui est connecté à Dieu avec ce niveau-là, parle avec Dieu. Et Dieu, si lui peut le sortir dans 3 jours, Dieu peut le sortir demain. Il peut le sortir aujourd'hui, à l'instant, à la seconde. Donc à ce moment-là, le fait de demander au maître Échanson de l'aide et de se souvenir de lui, c'est la preuve qu'il y a un problème d'émouna avec Hachem, parce que tu es en lien direct avec Dieu. Et le Rav, il explique même plus que ça. Normalement, Yosef, il n'aurait pas dû prendre 2 ans, il aurait dû prendre 3 ans de prison. Pourquoi? Parce qu'il fait 3 jours. Et pour chaque jour qu'il n'a pas cru, il aurait dû normalement prendre, pour chaque journée qu'il n'a pas cru, prendre une année de prison. Il y avait 3 jours d'attente, il aurait dû normalement se taire le premier jour, se taire le deuxième jour, et le 3e jour, il se serait tué. Et le 3e jour, en fait, le Rav explique que non, le 3e jour, il n'a pas pris la 3e année. Pourquoi? Parce que le 3e jour, quand c'était le directeur de la prison. Donc il allait le raccompagner à la sortie de la prison. Il allait s'occuper de lui. Et donc le 3e jour, là, il aurait eu le droit de parler avec le prisonnier, puisqu'il le voyait, il aurait pu lui dire, bon, m'oublie pas, on était ensemble, si tu veux glisser un mot pour moi, ça serait passé. Là maintenant, et la preuve, c'est qu'il avait foi en Dieu, c'est que les 2 jours d'avant, il n'a rien dit. Il s'est uniquement appuyé sur Dieu. Il a parlé qu'à Dieu. Il a demandé de l'aide qu'à Dieu. Et juste le 3e jour, qu'il se retrouve à la raccompagner dans la sortie, ok, il a glissé. Ça aurait pas été un problème. Et alors, il dit, ça c'est mon explication. C'est parce que Hachem m'a gratifié. Donc c'est pour ça que Yosef, il a pris 2 ans. Et que c'est aussi grave quelque part, parce que à son niveau, à lui, t'es en direct avec Dieu. Pourquoi maintenant tu demandes-lui tout de suite? T'as rien à attendre. Donc c'est une explication extraordinaire. Et Bezrat Hashem, toute la Torah, là on a un exemple de comment le Rav, il essaie il nous enseigne de vivre la Torah, et qu'il faut à chaque fois, comme le Rav, il le répète souvent, essayer de se mettre à la place des personnages. Qui sont dans la Torah. Quand il y a une histoire de la Torah, il faut essayer de vivre cette histoire. Il ne faut pas essayer vraiment de regarder l'histoire et de se dire, bon, Yosef, il a eu ci, il a eu ça. 2 secondes, mettons à la place de Yosef. C'est vrai qu'on est à la place de Yosef. Tu lui expliques les rêves. Tu arrives à ce niveau de prophétie de pouvoir expliquer à quelqu'un précisément quand tu vas sortir et quand tu vas pas sortir. D'accord? Tu expliques ça à la personne. Et toi, tu te dis maintenant, je vais demander à lui de l'aide. Mais tu es en direct avec le patron. D'accord? Donc ça, c'est une des explications. Et d'ailleurs, au passage, je suis obligé de préciser pour ceux qui ont lu le Jardin de la foi, là-bas, vous avez des trésors et des merveilles d'explications précisément sur la paracha de Yosef et ses frères. Mais vraiment, moi, ça m'a des chidushim que j'ai jamais vu de ma vie nulle part, des chidushim qui vont changer la vie, littéralement. Je vous souhaite de recevoir cette lumière extraordinaire. למדתי מזה, כן, שאדם שיש לו דבר, תבטא בעצם, אני למשל, היה כתובה שלא הייתי מחזיק כסף בכיס, גם היה. פעם הלכנו ברגל לכיוון
מוניות של בני ברק. אשתי שואלת אותי, יש לך כסף? אמרנו, לא. עכשיו צריך כסף? לא. נגיע, יהיה לנו. ככה היה. הרבה סיפורים. הייתי ממש סיפורים, זכיתם בתקופה הזאת. כי הרב רוצה להתאמן על הביטחון בשם? כן, הייתי בטוח שיהיה לי כסף. אבל עכשיו לא צריך. נגיע, כן, יהיה לנו, ככה. וכאילו הרב למד את זה מהסיפור הזה? לא, אספר לכם, אני ידעתי ממה התחלה ידעתי. אני למד שאדם צריך תמיד לפתוח על הרגע האחרון טוב. ולהתחגל לסמוך את בהשם. בדיוק. גם לפעמים אדם יש לו משהו לעשות, עוד 3 ימים, מתחיל לדבר עם אשתו, מתחיל מרגרב, לא, תחכה. תראה באותו זמן... תראה, תגיע לזמן, הכל, כל דבר. לחיות את האמונה. Donc le Rav, il nous donne aussi de cette histoire-là, on voit l'importance de s'appuyer que sur Hachem et sur personne d'autre. Et précisément, le Rav dit, même quand des fois, il y a quelque chose que tu as entre ta main, entre guillemets, que tu as accès, de ne pas se retrouver, même si il y a quelque chose sur lequel moi-même j'ai accès, m'appuyer dessus. Le Rav dit, moi par exemple, ce qu'il faisait pendant un moment, il avait tout le temps jamais d'argent sur lui, volontairement. Pourquoi? Parce que si tu as de l'argent sur toi, donc tu t'appuies sur l'argent, tu dis bah c'est bon, tu as sur l'argent. Le Rav dit, ça m'est arrivé par exemple de sortir avec sa femme en direction du taxi. Il va prendre un taxi, et ça va lui dire sur le chemin, mais t'as l'argent pour le taxi? Alors il dit non, j'ai pas l'argent. Il dit mais comment on fait? Il dit t'inquiète pas, on a besoin tout de suite de l'argent là tout de suite. Non, on n'est pas dans le taxi. Quand on sera devant, t'inquiète pas, on aura ce qu'il faut. Alors il dit j'étais sûr de ça. Et miracle arrive au taxi, alors il n'a pas expliqué comment, mais il y a eu l'argent qu'il avait besoin pour prendre le taxi. D'accord? Donc évidemment, on précise, נדגיש לאנשים שלא יהיה הבנה, לא לקחת את המונית בלי הכסף, ואחר כך להגיד למונית, תפתח בשם שהשם ישלח לך. לא הייתי עולה, מלא היה לי. כי אנשים יכולים... לא הייתי עולה, מלא היה לי. Alors, je précise que le Rav, il le dit, c'est pas tu montes dans le taxi en te disant j'ai la confiance en Hachem que Bezrat Hachem, je monte dans le taxi et il se passera quelque chose. Non. Le Rav dit je serai jamais monté dans le taxi, je sais pas l'argent sur moi, parce que tu peux faire tout ça avec quelqu'un, c'est du vol, t'as pas à faire ça. Mais en tout cas, c'est l'idée de se travailler, de se mettre dans une situation, s'habituer à s'appuyer que sur Dieu. Le Rav dit même des fois, tu as une situation que tu sais que dans quelques jours tu dois avoir une sortie, quelque chose, et tu commences à parler avec ta femme maintenant, ça fait une histoire, etc. T'es pas encore sur le moment fait, le moment, le jour J. C'est pas grave, laisse couler. D'ici le jour J, Bezrat Hachem, ça va se régler. N'anticipe pas la galère. Arrivé le jour J, Bezrat Hachem, ça va se régler. Et confiance qu'Hachem va trouver une solution, que tout va s'organiser, que tout sera béchalom. Bezrat Hachem. אז, אבל הרב שלו רק להבין את הרב. זה דבר אחד, לשמוע בשם, לפתור בשם כאילו, ואפילו לא לקדם את הבעיות, אבל מצד שני, איך הרב עושה את השילוב של העניין של יישוב הדעת, לארגן את עצמי, להכין את עצמי, כאילו לא להיות, סתם, אני יודע שאני צריך לעשות זה, אני מכין את עצמי. שני דברים, להכין את הצבא, פלל כל דבר, מה עכשיו בעניין ביטחון בהשם. אני בטוח שהשם ייתן לי ממש, שאני הייתי נעשו חדש. אמרתי לאשתי, אל תקני שום דבר, השם יביא לנו הכל עד הבית. לא בריאות, לא כלום. לא, אוכל יום שני. אמרתי לה, מה? אמרתי לה, אנחנו שניים. מקסימום לא יגיע, מבטח שלה. נלך למכולת, נקנה תונה, זה מה? זה שנינו. אני בטוח שיביא לנו. הכל יהיה. הרב רצה להגדיל את הביטחון. אני הייתי בטוח, זה היה בטוח, לא להגדיל, הייתי בטוח כמו שאמרתי, יום של חמישי, הבעל שלי עליו השלום,
לא יודע, עילית, בא מצטערים, מילים כל טוב. לא אמרתי לו, לא, הפעם לא, זה... שמתגלגל. אני הייתי בטוח, לא יודע איך, הייתי בטוח יגיע כל אדם בית. זה כל שבת או השבת הזה ספציפית? אני הייתי עושה כל מיני, הייתי חי את האמונה ביטחון, גם עכשיו, כל יום, כל הישיבות, כל יום אני רואה ניסים, כל יום. Il nous partage des choses personnelles de son début de mariage. Il dit quand j'étais au début de mon mariage, je viens de marier, on arrive à Shabbat avec ma femme, et je dis à ma femme, ne fais aucun achat, aucune course, ça va venir jusqu'à nous. Mais comment ça? D'où ça va arriver jusqu'à nous? Alors, j'étais sûr que j'avais une confiance absolue qu'Hachem allait m'envoyer mes courses. Comment? Je sais pas comment ça allait venir. Et cette même semaine, jeudi soir, mon père, j'ai rien demandé, il vient, des paniers pleins de nourriture, des légumes, des trucs remplis de nourriture. Le Rav dit, je voulais vivre, je vivais cette émouna, je vivais cette confiance en Hachem. Le Rav dit aujourd'hui encore, avec tout ce qui m'arrive autour de moi, les rendez-vous, tout ce qui peut se passer, tous les jours je vois des miracles en renforçant ma confiance en Hachem. הרב צריך לעשות לנו ספר על זה, משהו... לפתוח את הנקודה כמו שהרב עושה. שאדם יש לו אמונה שלמה, שהשם מעניק את העולם, הכל, זה אמונה שלמה, ביטחון זה אמונה שלמה. On avait dit que il a une émouna complète et parfaite, que Hachem c'est celui qui dirige le monde, qui fait tout pour le bien, et qui a encore plus de bien, comme je dis bien. On avait dit le bitachon, la confiance en Dieu, c'est quoi? C'est une foi parfaite. C'est quoi avoir confiance en Dieu? C'est avoir une foi parfaite. כי זה עוזר, כל אפילו, זה יכול לתת סוג של תרגילים, סוג כי היום זה הכל בפלאפון, יש אשראי בפלאפון, יש את הכל בפלאפון, הכל בחשבונות, הכל צריך איך... בשביל זה אלי חשבון מן, לא צ'קים, לא קוסמומט, לא ויזות, לא שום דבר, כל השנים. לא, c'est pas ça que moi, personnellement, j'ai pas de compte en banque, j'ai pas de carte bleue, j'ai pas de ticket, j'ai rien du tout. Moi, personnellement. לא יודע, איך נערה מה אני קונה, לא יודע, איך נערה מה. Je sais pas que ça ressemble à banque. Je sais pas que ça ressemble à banque. Je sais pas. ככה כתבת בספר, מה שכתבתי, אני עושה. Non, mais tout ce que j'ai écrit, je le fais. Je le fais, je crois en Dieu. מה יודע מה. חיים אמונה במשם, זהו. On a confiance en Dieu. אבל הרב כתב שאפשר שיהיה אשראי דיירקט. וחשבון בנק בדואר, הרב כתב את זה. זה... לעשות לאנשים קצת... לאנשים שקצת... לפחות בצורה מותרת. הוא אומר כז'אן כי סוסה, אבל הכי טוב כמו הרב? סבא, סבא. יש שם העולם. Il n'y a pas sans faire de rien du tout. Je me rappelle de l'histoire quand vous avez perdu votre petite fille, il y a eu un accident tragique il y a quelque temps. ואני זוכר הסיפור שהרב איבד את הנרדה של הרב, שמישהו פגש את הרב במעלית, et quelqu'un qui a croisé le rave dans l'ascenseur, alors que là il venait de perdre sa petite fille. מה היה הסיפור? הוא... il est venu le voir, quelqu'un dans l'ascenseur, il venait de perdre sa petite fille, le rave, accident tragique. Et lui dit, au rave du croix dans il dit, je vous demande pardon. כל השנים חשבתי שיש לך, הכל יש לך. לכן אתה אומר, תודה, ביטחון. לא, il a dit, אין לך שום תורות, הכל לא יודע. שידעתי שאתה מקבל את באמונה, באמת לא. גם... Donc il a dit,
cette personne a dit, voilà, toutes les années tu disais tout est pour le bien, je disais, ah, c'est facile pour lui de dire ça, tout va bien pour lui. Donc oui, tout va bien pour lui, tout est pour le bien. Il a pas de galère comme nous. Et quand j'ai vu que tu n'as pas eu ta petite fille, et que tu t'es renforcé dans la Emouna malgré tout, alors j'ai vu que Zaya... השם, אמונה, זה אמונה, השם, הכל, השם תמיד אוהב אותי, השם עושה רק טוב. Emouna qu'Hachem est toujours avec moi, Hachem il fait que du bien avec moi. מה שאתה צריך, השם ייתן לו. Ce qu'un homme il doit recevoir, Hachem va lui donner. בעזרת השם. אז ליוסף הרב. יצאנו עם יוסף לצדיק. הרב הסביר למה הוא לא חיכה 3 שנים. למה רק 2 שנתיים. את העניין של הביטחון. כן. התורה זה ספר אמונה. לתורה זה אמונה. לא ספר סיפורים. כל מילה בתורה יש ללמוד ממנה. Chaque chose écrite dans la Torah, il y a quelque chose à apprendre de ça. Il y a un enseignement profond à tirer pour sa vie. אז בפרשה הזאת, טוב, פרעה קורא ליוסף. הוא אומר לו, שמעתי טענה, אתה יודע לפתור האומרות. מה זה? כן, אני יודע. מה? מה אמרתי לה? אני לא יודע בשום דבר. לא מבין בשום דבר. אלוקים. יענו אצלו פרעה. עכשיו ש... אני, מתי? אתה צודק, אני יודע. הגיע הזמן יכול להתעצבן עליו. מה, אתה לא יודע? דרך, אלוקים דרך. לא. הוא בטח. אמר, אלוקים יעד אצלו. אז היא סיפרת. אמר לו... הוא למד טוב טוב השנתיים האלו, שהוא הגיע לפרעה. יעבד לעצמו טוב. שנתיים. עבד לעצמו טוב. ברוך השם. וגם הרב, חשבתי, אם הייתי חבר של יוסף, באותו זמן, הייתי אומר לו, יוסף, אני מכין אותו, דבר אחד, פה זה שיא של העבודה זרה, אל תדבר מהשם, רוחניות, אל תיכנס דברים כאלו, זה לא המקום. תעשה כאילו הכל עגול. ואם הוא התחיל לדבר אלוקים, מה אתה עושה? תשתוק, זה לא המקום. אמרתי לך, אתה לא בישיבה פה. והוא עשה ממש, חשבתי שהוא עשה ממש, ההפך שכל אחד היה אומר לו לעשות. כן. זה מה שאמרתי. Le Rav dit que quand Yosef il se retrouve, on voit maintenant, 2 ans plus tard, donc il se retrouve en prison 2 ans de plus, parce qu'il a demandé au maître des chansons de se souvenir de lui. Il arrive 2 ans plus tard devant Pharaon qui a un problème sérieux, il fait un rêve qui le perturbe, et Pharaon qui dit, dis-moi, on m'a dit que tu savais expliquer les rêves. Et là, n'importe qui il aurait dit quoi? Oui, bien sûr, moi, je suis expliqueur de rêves professionnel, je veux tout faire. Et là Yosef il dit, ah non, moi je connais rien du tout, moi je peux rien faire, moi je peux rien t'expliquer. Il n'y a que Dieu qui peut faire quelque chose pour toi, moi je vais rien pouvoir faire. Et normalement, il a pris le risque que Pharaon lui dise, bah tu dégages. Moi j'ai besoin de quelqu'un qui sait m'expliquer les rêves. Il a parlé de Dieu. אמרתי להם שבגן האמונה הרב מסביר שם את כל העניין של האחים של יוסף בצורה שאני לא ראיתי אף ספר שמדבר בצורה כזאת. אמרתי להם שפספוס גדול, לא ללמוד את זה פספוס גדול. תלמדו את הספרים. תלמדו אמונה. faut que vous étudiez genre de la fois. Là, pour Hachem, יש לי מישהו שאני מכיר שעכשיו בבית סוהר. יש כזה quelqu'un qui s'est retrouvé en prison il y a pas longtemps. אמרתי ישר למשפחה, תשלחו לו, הם היו להם הזדמנות להביא לו דברים, תשלחו לו מיד הגן האמונה. והוא התחיל לקרוא את הגן האמונה. והוא אמר, אני מתחבר לספר הזה, אני מרגיש שהוא כתוב בשבילי. נכתבו בשבילי, הכל כתוב בשבילי. כי כיוון רצוע לי מתנאו, זאת השם, שאלה לברך אותו שהוא יצא...
يحزق باب السفر. Donc il y a quelqu'un qui s'est retrouvé en prison et j'ai dit à la famille tout de suite, envoyez Jean de la foi. C'est ça qui va le sauver, il n'y a pas d'autre remède, il n'y a pas d'autre médicament. Et bon, Hachem, la personne a commencé à le lire, à se renforcer, à dire, ce livre-là, je vois quelque chose d'extraordinaire, je vois que ça me, en tout cas, écrit pour moi, elle aurait dit, si s'accroche à ce livre-là, le Rat Hachem, il va sortir très rapidement. אז יוסף, יש לך קסם. בטח. ברוך השם. Alors. Ok. Alors quelqu'un qui demande. Donc je le rappelle comme chaque semaine, c'est le moment, là, vous avez le moment, si vous ne l'avez pas encore fait, si vous n'avez pas été des bons élèves depuis le début de ce cours, partagez, diffusez. Eh oui, on a une surprise, on a une surprise qui va venir. Juste dans un instant, elle va venir à nous, dans quelques instants. Donc juste partagez, diffusez. Vous êtes je sais pas sur quoi vous me regardez, dans quel écran vous me regardez, mais il suffit d'un petit clic vers le bas, un petit pouce, un commentaire, un partage, et vous permettez à cette publication de prendre un envol. C'est rien à faire, ça prend 10 secondes, mais Bézantel, ça peut changer des vies, et ça peut changer la vôtre, mesure pour mesure, que vous aidez les autres. Ah, tout de suite, on a une surprise. Comme on dit, c'est à Sipour, chez Viot Sipour, à Nes, chez Viot Nes, c'est le miracle qui ramène dans notre miracle. L'histoire qu'avait notre ami Dan, qui avait eu un grand miracle la dernière fois, il est revenu parmi nous. Cette fois-ci, il remet tout en jeu. Il va d'un côté une histoire extraordinaire. Dan, on peut l'applaudir. Il est avec nous. Viens, mets-toi, mets-toi. אז רב, נפלא, יום רביעי הזה, היה ברית מילה של הבן של בת דוד שלי. אז אני התקשרתי אליה יום לפני, בערב, זה היה כאילו בלעדה, הברית יצחק, וכדי להגיד לה מזל טוב. אז אני רק מדגיש משהו פלא, שהבת דוד שלי היא במשפחה קצת רחוקה מקיום המצוות, אבל אנשים תמימים, ממש תמימה, אמונה, שמדבר איתה תמיד, מקבלת הכל, ממש כאילו, הכל באמונה, הכל. רק פשוט כאילו לא גדלה במשפחה דתית. והיא אמרה לי, אני צריכה לספר לך משהו פלא. אז אני שומע, היא אמרה לי ככה, לפני שבוע הייתי צריכה ללדת. זה היה היום הקץ שלי. ואני גם הרגשתי צעירים, הייתי צריכה ללדת. ופתאום אני שומעת בשורה מאוד קשה. היה חבר מאוד מאוד טוב מהמשפחה, מבעלה, והוא נהרג באופן מאוד מאוד קשה בפריז, שמה. זה היה שוק מאוד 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 קשה למשפחה, בפרט בשבילה ובשביל בעלה. והיא קיבלה שוק כל כך גדול, שכל הגוף שלה נסגר. היא כבר לא יכלה ללדת בכלל. אז הרופא נשים שלה, הוא אמר לה, סליחה, עכשיו, לפי מה שאני רואה, את כבר לא יכולה ללדת בכלל. ולכן, זה יהיה עוד בשבוע, צריך לעשות זירוז. עכשיו, כי זה הקץ עכשיו. אז אני מקצר, היא סירבה, היא מספרת לי למה, כי היא שמעה שבהלכה אסור לעשות את זה. אז היא אמרה, אני לא רוצה, אני רוצה ללדת רגיל. הוא אמר, אי אפשר, כן, זה יהיה עוד שבוע, עכשיו עם הגוף שלך, אי אפשר, אני מבטיח, אי אפשר, כן, והיא מומחה כאילו. אז היא אמרה, אני לא רוצה וכולי, ופתאום, ברגע הזה היא קיבלה את הוידאו, שאני סיפרתי את הנס עם הבן שלי, כן, עם השיר של הרב, כן, השם כבר תמיד אוהב אותי, היא שמעה את הסיפור, היא בכתה, ממש רגש גדול, היא בכתה, והיא התחילה לשיר. כן, עם דמעות, היא אמרה לי, עם כל האמונה שהייתי יכולה לתת, כן, אני שרתי את השיר. פתאום מרגישה צירים. אותו היום מרגישה צירים, היא אומרת כאילו לרופא, אני מרגישה צירים, אני רוצה ללדת עכשיו. הוא אומר, אני אמרתי, אי אפשר. שבוע שלם אי אפשר, ברור, כן, את לא יכולה ללדת. ברוך השם, היא לא שמעה אותו, וברוך השם, אותו היום היא ילדה. אותו היום. מה שאמרתי, מיליון דקלה, ברוך השם, ממש בדיוק ככה, ברוך השם. En français. Voilà, donc pour celui qui nous a entendu la semaine dernière, Baruch Hashem, on a raconté l'histoire de mon fils. Vous regarderez celui qui n'a pas vu. Baruch Hashem, un grand miracle grâce à la chanson du Rav.
la chanson du Rav. Alors maintenant, mardi soir, j'appelle ma cousine qui avait eu un enfant, Baruch Hashem, un garçon, et pour lui dire Mazel Tov. Le lendemain, c'était la Brit Mila, mercredi matin. Et elle me dit, Dan, je dois te raconter quelque chose. Il y a une semaine, j'étais donc enceinte et je devais accoucher. C'était mon terme. Et on apprend une nouvelle très difficile. Un ami, très bon ami de mon mari et de moi-même, il a été tué de manière très difficile. Et on a reçu tous un très grand choc. Et le choc était tellement grand que d'un coup, mon corps il s'est entièrement fermé. Et je pouvais plus accoucher, bien que c'était censé être le jour où je devais accoucher. Et mon médecin m'a dit, mon gynécologue, vous pouvez pas accoucher maintenant comme je vois votre corps. C'est impossible pendant minimum une semaine. On va vous déclencher. Et elle me dit, j'ai pas voulu être déclenchée parce que je savais que dans la halakha, il faut pas faire ça. Alors j'ai dit, je veux accoucher naturellement. Il a dit, c'est pas possible naturellement pendant minimum une semaine. Donc il faut vraiment déclencher parce que c'est compliqué dans une semaine, etc. Elle a pas voulu. Elle a dit, moi, ce sera que naturellement. Et il a dit, ce sera pas avant une semaine de toute manière. D'un coup, elle reçoit cette vidéo dans laquelle j'ai raconté le miracle qui était arrivé avec mon fils, avec la chanson du Rav. Et ça l'a beaucoup ému. Tachir. Hachem Itbarach, Tamid Oev Oti, Vetamid Yelirak Tov. Hachem Itbarach, il m'aime toujours et toujours je n'aurai que du bien. Et Hachem Itbarach, il m'aime toujours et toujours j'aurai que du bien. Et encore plus de bien, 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 etc. Le Rav, il a expliqué, quelqu'un qui a des difficultés, qui a un problème dans la vie, il chante cette chanson avec ces mots. Et je vais enfanter facilement, et je vais enfanter aujourd'hui, etc. Je sais pas quel mot elle a dit, mais elle a chanté cette chanson en rajoutant ces mots dans la chanson, en pleurant. Et elle me dit, et j'ai mis toute la émouna que je pouvais dans cette chanson, j'ai chanté, elle a mis ces mots comme ça, comme le Rav, il a expliqué. Et d'un coup, elle m'a raconté, j'ai ressenti des contractions. Alors elle a appelé son médecin, elle a dit, je sens que je vais accoucher aujourd'hui. Encore une fois, il lui a dit, vous comprenez pas, en gros, je suis expert, pas avant une semaine minimum, j'ai vu l'état de votre corps, c'est impossible que vous accouchiez avant une semaine, impossible. Et Baruch Hashem, elle a pas écouté, elle est allée à l'hôpital, elle a accouché le jour même. Voilà, miracle total, hein, c'est pas n'importe quel médecin en plus, elle m'a dit, vraiment super expert, etc. אמרתי להם, שרתי אם לא שרתי, כולם תשירו. Je vous ai dit, chantez, vous êtes livrés. תשירו, והנה בנת הטובה. אני אספר לך אתמול, שמעתי נס ענק, מישהו ממש מצב קשה מאוד. אי אפשר. אמרתי לו, תשאיר כל היום. והנה אותו טוב, והנה פתור טוב. אתמול סיפר לי איזה ניסים. איזה ניסים. כולם, עכשיו, אני לא היה לספר, איזה סיפור היה. ממש, כולם ישירו. הנה זיווג טוב, הנה רפואה שלמה, והנה... Non, il dit que chacun maintenant il se met à chanter sur ce qu'il a besoin et il va avoir des miracles extraordinaires. Alors j'ai entendu une histoire cette semaine où justement j'ai vu quelqu'un qui est dans des problèmes financiers qui étaient énormes. Il est venu me voir quelque chose d'énorme. Je lui ai dit regarde, renforce-toi à chanter et j'aurai encore plus de bien, j'aurai une bonne parnassa, etc. Et chante, renforce-toi. Toute la journée. Et toute la journée, il chante toute la journée, toi des miracles. Il est revenu me voir pour me raconter quel miracle il a reçu énormément. Et on a notre ami Naftali qui est là, qui est en train d'écrire des histoires, qui écrit toutes les histoires. ברשות בורא ורבנו הרב, אני לא רק להקריא מהעלון את הסיפור של זה העלון שקרה שלו המפורסם, שכל שבוע יש פה סיפורה שקרה פרטית וברוך השם כל שבוע משהו שלא היה, כל שבוע יש סיפור משהו מהספרים של הרב שאנשים נשרו. וכל שבוע ככה אני מביא לרב את העלון. זה משכן שלו? זה משכן שלו של השבוע. אז יש בן אדם שמספר שהבת שלו הייתה חולה לפני חנוכה במחלה שאין לה תרופה והיא יכולה להתרפא רק מעצמה לבד. למעשה רק סטרואידים יכולים למתן את הכאבים העזים. הגוף מתנפח. אחרי ששהו במיון בבתי חולים, בעלה החליט לקנות לכבוד חנוכה גדולה והלך להתברך אצל מורנו ורבנו הרב שלום הרוש. היא אומרת, הייתי שבורה ומרוסקת, הבת הגדולה שלי כל כך תלויה בי. זה כואב כל כך. שבורים ורטוצים. בלילה הראשון של חנוכה בעלי ואני פשוט ישבנו מול החנוכיה ולא יכולנו לדבר. ובלילה השני כל המשפחה באה לחגוג אצלנו את חנוכה והשתדלה לשמח את הילדה. למחרת בעלי פתאום קיבל אור של תודה. זה אישה ששולחת למערכת של משקעות שלו, זה בכלל לא קשור. פתאום קיבל... נתן לך סיפור, תן לי להקריא את הסיפור. הוא פתאום קיבל אור של תודה והתחיל להסביר לנו מתוך שיעור של הרב שלום הרוש, הוא שמע שיעור של הרב, כמה הרע הוא טוב, אפילו שזה נראה אחרת,
הבת שלי ישבה על הספה בלי יכולת לזוז, אבל פשוט התחילה להשאיר איתנו מול החנוכיה, תודה על מה שיש לה. ושכל זמן שהשם רוצה שיהיה לה את החולי הזה, זה בטח מעריך לה את החיים וזה הכי טוב. הבת כל כך שמחה במשך קרוב לשעה שרה להשם תודה, כבר למחרת בבוקר התחלנו לראות שינוי, ונגד כל התחזיות של הרופאים, הבת הולכת לאבה ומזיזה ידיים. ותוך שבועיים של התמדה בתודה, הכל נעלם כאילו לא היה, הרופאים התקשו להאמין. זה שנה שעברה והשנה הם פרסמו את זה. Attends, attendez. Une histoire qui nous ramène notre ami Rabbi Naftali. Donc ça a été diffusé dans un Alon, dans un feuillet hebdomadaire qui s'appelle Mishkan Shiloh, très connu en Israël. Et là-bas, il y a un témoignage donc d'une famille, un couple, où leur enfant, leur fille aînée, elle est tombée gravement malade, d'une maladie qui n'a pas de médicaments, il n'y a pas de traitement, etc. Et son corps il gonfle, elle ne peut plus bouger, situation très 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 difficile. Et les parents, ils ont pris ça, c'est arrivé dans Hanouka, c'est arrivé à Hanouka. Ils arrivaient, tellement ils étaient mal dans la situation, ils racontent le père que le premier jour, ils n'ont même pas réussi à sortir un mot quand ils ont fait l'image de la Hanouka. Ils n'arrivaient même pas à dire un mot, tellement ils voyaient leur enfant dans cet état-là. Bref, ils ont essayé de se renforcer comme ils ont pu. Le lendemain, entre-temps, le mari, il a entendu un cours du Rav Rouge qui expliquait que même si tu vois du mal, sache que ce mal c'est du bien, aussi mal que tu peux voir, c'est du bien que tu as devant toi, c'est que du bien, etc. Que du bien, ils se sont renforcés. Et du coup, de ce que je comprends, il a dû expliquer ça à sa fille. Le ma Wisbir Zel Lebito. Je lui trazek Batoda, Wisbir Zel Lebito. Veille Charou. Ah, lui, où il y a Bachur Shalarav, Wisbir la Bachelo, Machou Kibal Machur. Et donc, ce monsieur, il est parti à un cours du Rav. Il a après raconté, où le Rav explique que ce qui est mal, en fait, c'est que du bien, ça va transformer que du bien, qu'il faut remercier, qu'il faut chanter, etc. Il a raconté ça à sa fille. Et donc, le lendemain, donc, à Hanouka, il y avait la famille qui est venue, etc. Et sa fille, elle s'est renforcée à remercier Hachem pendant plus d'une heure, chose qu'elle avait. Que même si elle ne sait pas pourquoi elle a ça, que ça va lui rallonger la vie, c'est pour son bien, elle a chanté, elle a remercié pendant plus d'une heure. Ils disent que dès le lendemain, alors qu'il n'y avait pas de médicaments, il y avait juste, je crois, des stéroïdes, je sais pas quoi, pour calmer la douleur, mais il n'y avait rien à faire. Dès le lendemain, elle a commencé à bouger ses mains, alors qu'elle ne pourrait plus à bouger. Près de 2 semaines plus tard, elle a récupéré sa mobilité en continuant à remercier jour après jour, sous les yeux stupéfaits des médecins qui n'en revenaient pas. Donc c'est extraordinaire, Khazak. Donc il faut nous envoyer vos histoires, il y en a plein comme ça. צריכים לכתוב סיפורים של התודה, מה אמרתי תודה, ככה הרבה סיפורים שאומר על התודה, אני עושה חלק שלי. כן, החלק שני הוא בדרך? אמרת לנו שאתה... אני לא כל כך של סיפורים, סברתי על תודה, לא, אבל עכשיו ממנה, עם השיר, אבל עכשיו זה חלש, זה השיר, זה הרבה יותר קצר, זה עכשיו יש לנו... שרתי. פילולה הרבה יותר... Donc là, il y a tellement d'histoires sur le remerciement, il y a tellement d'histoires, c'est extraordinaire. Et là, la particularité de ce qu'il y a maintenant, c'est la chanson. En une chanson, on peut voir des miracles en une chanson, c'est extraordinaire. Donc voilà, renforçons-nous dans le remerciement. À chanter, il suffit de chanter pour voir des miracles. Bezrat Hashem. Alors, on m'a dit justement, j'ai une question sur dire merci. Donc, dire merci et le remerciement, c'est pour que Hachem nous donne mieux que de ce qu'il nous donne, ou c'est une formule magique et du fait de dire merci, ça nous enlève des problèmes. Michou Shoel Shela, les gars, Toda, האם להגיד תודה זה משהו כדי אני משתמש כדי שהשם ייתן לי יותר טוב, אני אומר תודה, שייתן לי יותר טוב, או זה כמו קוסם כזה, שזה מוריד בעיות. זה אמונה. מאמינים ששם עושה רק טוב. לא אומרים תודה, כל דבר. למה? חייבים ללמוד חוק התודה, יש לנו לספר. בטח. בלי זה לא מבינים. מה זה תודה? Le Rav dit, il faut comprendre que le remerciement, c'est l'expression, c'est la matérialisation de ma émouna. Ce merci dont on parle, c'est un merci qui vient exprimer, qui vient prouver et démontrer ma émouna. Et le Rav dit, il faut absolument étudier le livret qui existe en français qui s'appelle La loi du remerciement pour comprendre de quel merci on parle. Le merci dont on parle, c'est pas un merci magique, c'est pas un merci pour trouver une ruse, entre guillemets, pour échapper au contrôle fiscal, judiciaire, spirituel. Non, c'est le merci qui exprime une émouna sincère et profonde, et donc il faut absolument étudier la loi du remerciement pour savoir comment le dire de la manière adéquate. Ça, c'est la première question. D'accord? Deuxième question. On dit que Hachem donne le résultat en fonction des efforts. Je suis à l'école, je travaille beaucoup, je prie beaucoup, je n'ai pas le temps de manger le matin,
le repas de l'école, shacharit, minyan, je fais shacharit, ok, j'ai pas le temps de faire minyan. Ou mincha, je prie tellement que j'arrive en retard au cours de chol, arvit à la maison. Je remercie cette souffrance avant de dormir 2 minutes et j'ai toujours des notes médiocres. Ma meilleure note, c'est 5 sur 10. Comment ça se fait-il? הוא שואל, שאלה, בוא ננסה לברר. כתוב שלפום שרה אגרא. אני מתפלל המון, עד כדי כך שאין לי זמן כמעט הבוקר לאכול לפני הבית ספר, כי אני עושה שחרית. אבל לא במניין, אבל שחרית זה לוקח לי זמן. אחר כך אני עושה מנחה. אני כל כך מתפלל שרוב הזמן אני מגיע באיחור לשיעור, בחול, וגם ערבית, אני עושה ערבית בבית. אני מודה על השם על כל הצרות שזה גורם לי פה ושם, לפני שאני הולך לישון. אבל התוצאות שלי בלימודים, עדיין אני מקבל 5/10. איך זה יכול להיות? כן, צריכים לדעת. ודאי עושה טוב שהוא מתפלל, אבל אני אומר, כשאני הייתי סטודנט, והיה לי מבחן, הייתי מדבר עם השם. אתה יודע איזה שאלות, אתה תעזור לי ללמוד, לכן מה שהתפלל היה לי ניסים. מה שהרב היה לומד זה בדיוק מה שהיה. ממש. Alors le Rav il dit, moi aussi j'étais étudiant, déjà ce que vous faites. חסולות האמונה התבודדות. העיקר חסר. Le Rav il dit, tout ce que vous faites, jeune homme ou jeune fille, c'est pas précisé, c'est très très bien. Toutes ces prières que vous faites, bon je pense que c'est un jeune homme, c'est très bien, faut continuer, chazak. Il dit, mais moi aussi quand j'étais étudiant, le Rav il dit, moi aussi quand j'étais étudiant, et la veille d'un examen, j'allais parler avec Hachem, j'allais faire Hitbo des doutes. Et je demande à Hachem, toi tu sais ça va être quoi les questions qui vont être posées à l'examen. Toi tu sais sur quoi on va me questionner, aide-moi à étudier les bonnes choses, aide-moi à étudier sur les choses que j'ai vraiment besoin de savoir. Et le Rav j'avais des miracles, que j'étudiais exactement ce qui tombait, précisément, j'avais des miracles. Le Rav dit, en gros, ce qui vous manque ici, il vous manque un élément essentiel, jeune homme, c'est l'Hitbo des doutes. Apprendre à parler avec Hachem, et lui demander, Vadaï qu'il faut faire Shacharit, Mincha, c'est Vadaï, c'est évident, mais il faut aussi, on ne peut pas enlever l'essentiel, que la prière elle est venue pour me créer un lien avec Dieu, le lien essentiel se crée par la parole, quand je parle avec mes mots à moi, avec mon cœur. Donc, on a un livre qui s'appelle La Travail champ et forêt, on a des cours sur Joie de vivre, ou sur d'autres de sites que vous avez, sur plusieurs sites différents, vous avez pas mal de cours sur l'Hitbo des doutes. Je vous invite à aller voir ces cours, jeune homme, et surtout vous procurer le livre À travers champ et forêt, et aussi le petit livret qui s'appelle À la bonne heure, qui existe en français, du Rav. Bezrat Hashem. Toda Rabba. Alors, Baruch Hashem, on arrive à la fin de notre émission. Baruch Hashem, merci Hashem qu'on a pu être ensemble. Mara Vechol. צריכים ללמוד את הספרים, חבל. Vous devez étudier le livre. רבות החוברות. חבל. אפשר לחיות גן עדן בעולם הזה. מישהו לא עומד את הספרים, חי אותם, גן עדן בעולם הזה. Celui qui étudie mes livres, il dit le Rav, et les livrets qui ont été écrits, il vit un paradis sur terre et c'est tellement dommage de ne pas les étudier, de vous priver de ça, j'en suis le témoin. On a pas mal de témoins d'Anne qui est venu, il y a plein de témoins de ça. Ne vous privez pas de ce Gan Eden qui est à votre portée. Ils existent dans toutes les langues qui matent aujourd'hui, sous tous les formats possibles, imaginables. C'est tellement dommage de louper ce bonheur à la portée de vos mains. Donc Hachem, il vous aide, Hachem. À les vivre et à les diffuser. Hachem. Mais, Hiob Emouna, Aben Omar, Yemouna, Yavo Mashiach. Et bien, Hachem, grâce à vous allez vivre Emouna, et Rabbi Nachman, il a dit, quand on vivra tous avec la Emouna, alors viendra le Mashiach. C'est tout ce qu'on nous souhaite, Hachem, que le Mashiach vienne bientôt, qu'on nous souhaite la Emouna. Chazak, venez Chazak.